Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyabad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Anton Tula from the Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu Friday, 21st June 2024 ase, aru aji la topic tu hoile Teo jun mrityu paishe aru ahishe jibon te. Pavitra Kotha, Revelation chapter 2 verse 8 te koi ase, etu kotha khan koi shuru aru hek ke jun mrityu paishe aru ahishe jibon te. Amen. Yate ami khan dikhe, ami khan laga Isor Jisu Krista ke parichai kora nijor ke satta girja khan te alag alag phine para din khan te poila chela khan laga. Girja te Smyrna laga teo parichai dishe nijor ke suru aru hek koi kene, aru teo jun mrityu paishe aru ahishe jibon te koi kene. Etu shobdo Smyrna mane myrrh, juntu ase ekta pani nishina saman ghas para ulai dia. Etu ase norom, sugandhit aru bishi tita. Tai khan milai myrrh ke dhup kathi logote aru dan kore etu ke ekta mitha gun nishina Isor ke. Etu myrrh ase chin ami khan anurodh laga. Din khan te chela John laga bishi girja khan Smyrna laga morishe aru shahid hoishe Isor karone. Jitia tai khan jaishe bishi porikha khan para aru dukh khan para aru jitia tai khan laga atma khan ke krurta para atyachar kurishe, biswasi khan loishe tai khan laga anurodh khan ke Isor ke suku pani logote, jinika ekta ghas diye etu laga pani jitia kate, enika te. Etu karone kile Isor parichai dishe nijor ke jinika teo ekjon jun mrityu paishe aru ahishe jibon te koi kene. Isor jun thakishe memna juntu mrityu hoishe age te etu prithibi laga jor para ase, itia bi jinika memna jinika etu mrityu hoishe. Etu ami khan Revelation chapter 5 verse 6 te pai. Akha aru uttam ta Isai biswas laga ase mrityu te aru punar utha te Krista Jisu laga. Ki ase ami khan laga ghoshna biswas laga? Etu ase ki Krista bhugishe aru mrityu hoishe ami khan karone aru punar uthishe tin din te. Etu tan biswas te hi ki Isai manu khan ke bonai aru uthai mahima te. Etu biswas hi modot koribo apuni ke jitibole homoy te porikha khan laga. Muslim bhai khan rakhe dhyan kabar te. Tai khan bonai bishi kabar khan nabi khan karone aru prarthana kore utu jaga khan te. Jun khan jai yatra te Mecca laga, tai khan jai tate khali sabole kabar ke hi. Hoile bi Isai hi ase ekta dharam punar utha laga. Ami khan laga Isor Jisu mrityu hoishe aru punar uthishe aru ekbar. Taj Mahal India te mane ekta prithibi laga ascharya koi kene. Jodi bi etu ke dikhe sundor yadgar bonai dia boga marbles khan logote, etu hosa te ase ekta makbara Shah Jahan laga maiki Mumtaz nimite. Prithibi laga sobse ascharya pyramids mati te Egypt laga bi ase ekta kabar hi. Hoile bi Isor punar uthai Jisu ke. Bible te koi, ami khan ghoshna kore apuni ke bhal leher khan ke pratigya diye juntu bonaishe baba khan logote. Etu ami khan Acts chapter 13 verse 32 te pai. Jisu ase jinda aru aji aru hodai din karone. To anondo koribi aru gabi himmot pora ki Jisu ase jinda. Kiman dangor ashirwad ase piche jabole aru seva koribole jiyai thaka Isor ke. Bacha khan Isor laga jeneka teo ase jinda hodai din karone teo pura loi jabo apuni ke hek tok. Aji dhyan koribole laga pobitro kotha tu hoile 1 John chapter 3 verse 2 ase. Ami khan jane ki jitia teo ke dikhai ami khan hobo teo nishina kile koile ami khan dikhibo teo ke jeneka teo ase. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase koi kena janai di ase. Thank you.